Assieds-toi s'il te plaît. ក្នុងឱកាសបុណ្យចូលឆ្នាំខ្មែរយើងនេះឆ្នាំនេះឆ្នាំវស្ពុទ្ធសករាជ2560លោកអ្នកនៅស្រុកប្រវត្តិបក្កាកូតាស៊ីបានចូលរួមគ្នាបង្កើតជាសមាគមឈ្មោះ ADCRCC ដោយចង់រក្សាការពារទុកនៅទំនៀមទម្លាប់សាសនានិងអរិយធម៌ការដែលចង់ថែរក្សាទុកនៅវប្បធម៌ប្រពៃណីនិងឲ្យបានគង់វង្សជាស្ថិតស្ថេរអង្វែងទៅនឹងការបង្ហាត់បង្រៀនភាសារបាំដំណើរបុរាណដែលស្របតាមទំនៀមត្រាឲ្យមានហើយមានតែមកនៅក្នុងពុទ្ធសាសនានិងទេវតាខ្ញុំសូមឆ្លៀតឱកាសនេះជំរាបថានៅវត្តមកសីយើងនឹងធ្វើបុណ្យខួប30ឆ្នាំនៅថ្ងៃអាទិត្យទី12មិថុនាត្រូវនឹងថ្ងៃទី8ខែចេសខាងមុខនេះក្នុងនាមសមាគមនិងខ្ញុំទាំងអស់គ្នាមានសន្តានចិត្តឧត្តមខ្ពង់ខ្ពស់ដែលបានកសាងវត្តយើងនេះវត្តយើងគឺជាគ្រឹះស្ថានវប្បធម៌ជាទីចម្រុះគ្រប់គ្នាលោកអ្នកដែលមានបានអញ្ជើញមកឬចង់សូមរៀនប្រការណាឬមានកម្មវិធីគ្រប់ផ្សេងដែលចាក់តងនឹងព្រះពុទ្ធសាសនាហើយយើងបានចូលជាមួយក្រុមសមាគមនៃភាគអាគ្នេយ៍ដែលប្រតិបត្តិព្រះពុទ្ធសាសនានៅក្នុងស្រុកព្រះកំសាន្តវត្តយើងមានគម្រោងសំព្រះវិហារឲ្យមានកន្លែងធំគួរសមនឹងអាចទទួលពុទ្ធបរិស័ទដែលមកចូលរួមពេលវេលាបន្ទានគម្រោងនេះបានចាប់ផ្ដើមពី3ឆ្នាំមកហើយហើយមានបានសំបន្ទុកទឹកតាមអនាម័យនិងបន្ទប់បាយសម្រាប់ឲ្យអ្នកយើងតាមនិងប្រដាប់ផ្សេងកុំឲ្យគ្នានៅកណ្ដាលខ្យល់ផ្ទះឥឡូវនេះក្រុមអ្នកយើងសម្អាតទាំងនោះមានសេចក្តីរីករាយយ៉ាងខ្លាំងរឿងដែលសំខាន់បំផុតគឺឲ្យបានជ្រើសត្រាំត្រូវតាមច្បាប់ដែលគេអនុញ្ញាតឲ្យយើងសម្រាប់វិធាយ៉ាងទៀតជំនុំក្រែរកធនាគារដែលគេព្រមឲ្យយើងខ្ចីលុយតែបានខកអាក្រក់អត់មានធនាគារណាមួយដែលប្រហារចិត្តអត់ឲ្យទុកចិត្តយើងសោះសមាគមសូមអរគុណចំពោះលោកអ្នកទាំងអស់ដែលខិតខំខាត់ថ្ងៃយ៉ាងខ្លាំងបានខំបំពេញនៅសម្បត្តិកិច្ចសន្យាធានារ៉ាប់រងឲ្យអំណោយដល់វត្តជារៀងរាល់ខែនោះអំណាចទាំងអស់នេះនឹងអាចជួយសងសំណងយ៉ាងប្រមាណលើការស្ថាបនាព្រះវិហារតែធនាគារអត់មានបានយល់ព្រមទេតែនៅចុះអត់អ្វីទេសមាជុំបានសម្រាប់ចាប់ផ្ដើមការសង់នេះសូម្បីតែថវិកាស្រួយស្ដើងតែឲ្យយើងសង់បានត្រឹមតែគ្រឿងនេះក៏ពិតមែនសូមអញ្ជើញលោកអ្នកទាំងអស់គ្នាជួយអបអរសរសើរលើស្ថាបនាព្រះវិហារយើងនេះផងហើយយើងទាំងអស់គ្នាអត់មានឈប់នៅត្រឹមនេះទេយើងមុខជាស្វាស្វែងតស៊ូទៅមុខទៀតមែនទេសមាគមសូមប្រកាសដល់អឡារ៉ាត់ក្នុងថ្ងៃនេះសូមលោកអ្នកជួយនៅអំណោយបើអស់លោកអ្នកណាចង់ឃើញជញ្ជាំងព្រះវិហារនិងព្រះវិហារលេខដៅក៏រុងរឿងចិញ្ចែងគឺកុំរៀនឲ្យសោះសធានចាំប្រមាណគឺមានប្រយោជន៍ទាំងអស់
អំណោយសប្បុរសការលំទលាជាគុណសម្បត្តិដ៏ចំណានលេខ1នៃវិន័យក្រុម10ក្នុងសង្ខារៈជីវិតយើងដែលជាកុសលផលបុណ្យនាំមកនៃភាពប្រសើរបំផុតទៅជាលោកយើងដែលគោរពព្រះពុទ្ធសាសនាតើមានអ្វីទៅជាអស្ចារ្យជាងការផ្ដល់វិធីវិធានក្នុងការសង់ព្រះវិហារក្នុងឱកាសឆ្នាំថ្មីឆ្នាំបកនេះសមាគមនៃខ្ញុំសូមជូនពរសិរីមង្គលមហាប្រសើរសូមនឹងអ្នកទាំងអស់បានប្រកបដោយពុទ្ធពរទាំង5ប្រការគឺអាយុវណ្ណៈសុខៈពលៈនិងបដិទានប្រាអំដីគ្នាដោយនិងសិរីសួស្ដីដល់បវរខ្លៃលែងដែលបានមកចូលរួមក្នុងពិធីបុណ្យឆ្នាំថ្ងៃនេះ Bravo! Mesdames, Mesdemoiselles, Messieurs, chers amis, soyez les bienvenus à Wat Marseille. Comme chaque année, nous sommes très heureux de vous retrouver aussi nombreux à la pagode de Marseille pour la célébration du Nouvel An cambodgien. Cette année correspond à l'an 2560 de l'ère bouddhique et à l'année du singe. Les Cambodgiens de Provence ont créé en 1986 l'ADCRCC, l'Association de défense de la culture, de la religion et de la civilisation cambodgienne, dans le but de préserver notre culture et nos traditions, en perpétuant l'enseignement de la langue khmer, des danses classiques et folkloriques, de la musique traditionnelle et la pratique du bouddhisme Theravada. Je profite pour vous informer que la pagode fête ses 30 ans le dimanche 12 juin prochain. Nous sommes fiers d'avoir établi ce lieu, Wat Marseille, qui est non seulement un lieu de culte, un refuge pour notre sangha, mais aussi un lieu ouvert à tous, dans un esprit d'échange et d'amitié. Dans ce lieu, nos visiteurs peuvent recevoir l'enseignement du Dhamma, pratiquer la méditation et célébrer les principales fêtes bouddhiques. Nous partageons notre foi avec d'autres communautés asiatiques et les bouddhistes de la région provençale. Aussi, Wat Marseille a comme projet la construction d'un vihara, un temple doté d'une salle de cérémonie assez vaste pour recevoir tous nos fidèles. Ce projet a débuté il y a 3 ans avec la construction de la cuisine qui nous a permis de ne plus faire la vaisselle en plein air par n'importe quel temps. L'équipe vaisselle dont je fais partie apprécie. Elle a aussi permis de sécuriser Elle a aussi permis de sécuriser la validité de notre permis de construire en attendant de trouver un crédit auprès d'une banque. Malheureusement, aucune banque n'a eu ni l'audace ni le bon sens de nous faire confiance. Nous remercions chaleureusement toutes les personnes qui ont établi une déclaration sur l'honneur garantissant un don mensuel à la pagode. L'ensemble de ces dons aurait permis le remboursement du crédit nécessaire à la construction de notre temple. Mais les banques n'en ont pas tenu compte. Et bien que cela ne tienne, nous avons décidé de commencer la construction, même si notre modeste budget n'a permis de financer que les fondations. Mais admirez donc ces belles fondations de notre temple, de notre vihara. Il serait dommage de nous arrêter là, n'est-ce pas? Mesdames et messieurs, ceci est un appel solennel au don pour notre temple. Si vous voulez voir s'élever les murs de notre vihara, si vous voulez voir apparaître devant vos yeux notre magnifique et majestueux temple, laissez parler votre cœur. Donnez pour notre temple, même un peu, ce que vous pouvez. Tous les dons comptent. Le dana, la générosité est la première des 10 qualités, des 10 paramétas. C'est un acte miratoire, une cause du bonheur qui promet un excellent karma. Car en tant que bouddhiste, qu'y a-t-il de plus merveilleux que de contribuer à la construction d'un temple? Pour cette nouvelle année du singe, nous vous présentons nos sincères vœux de bonheur, d'excellente santé et de prospérité. Nous faisons aussi le vœu que tous les êtres possèdent le bonheur et les causes du bonheur, et puissent-ils être libérés de la souffrance et des causes de la souffrance. En ces temps difficiles, nous prions pour que l'ignorance et la haine disparaissent de la surface de la terre et que le cœur des êtres se remplisse d'amour, de compassion et de sagesse. Très belle et très bonne journée en notre compagnie.
Devi គុំទ្រង់